Integuro ya mbere bize ko ni integuro y'itegeko risubiramwo itegeko nimero 1/8 ryo kuwa 2023 ndamukiza 2012 riraba igisata c'imbuto mu Burundi ikaba yashikirijwe n'umushikiranganje mu vyajeje harimwo burimyi. Ubwa kabiri barabiye hamwe integuro y'itegeko ritunganya ibisata vya leta bijanye n'amazi meza hamwe n'isukura. Iyo nayo ikaba yashikirijwe n'umushikiranganje mu vyajeje harimwo amasoko ntanga nguvu. Ubwa gatatu bize itegeko ritunganya sentare yubahiriza amatungo ya leta hamwe n'ingene ico gisata gikora na ikaba yashikirijwe n'umushikiranganje mu vyajeje harimwo ubutungane. Ubwa kane bize integuro y'itegeko rijanye no gushira igikumu ku Burundi ku masezerano ajanye n'amasoko ntanga nguvu hagati y'igihugu c'u Burundi n'ubwami bwa Maroc. Iyo nayo ikaba yashikirijwe n'umushikiranganje mu vyajeje harimwo imigenderanire y'u Burundi n'ayandi makungu. Ubwa gatanu bize integuro y'ibwirizwa risubiramwo itegeko ry'umukuru w'igihugu nimero 100 agakwego gashinze ubusa 44 ryo kuwa 16 ntwarane 2020 ritunganya igisata kijanye n'iperereza riraba ubutunzi. Ubwa gatandatu bakaba bize urwandiko rujanye n'itunganywa ry'inyubakwa za leta. Izo nteguro zibiri zikaba zashikirijwe n'ibiro vy'umushikiranganje wa mbere. Ubw'indwi bakaba barabiye hamwe utuntu n'utundi.